Dipilih. Tuh, ada 7 ekor di toko tuh. Nah, nih bagian pembongkaran nih. Nih, di belakang seger semua nih. Nih, badan big. Tuh, udah pada bunyi-bunyi nih. Harganya mulai dari berapa, Bos? 3.000 neko aja, Bos. Tuh. Yang mau buat jual lagi, inbox aja Omku. Tuh, udah pada bunyi tuh. Tuh. Sisanya di rumah. Ada 8, Om. Nih.